Nyob zoo na, saib pab no, hnub no pab no tuaj mus ua teb. Peb tuaj mus luaj teb nce toj tiag tiag. Txog siav luaj li. Thaij nej cov pob tw xwb zoo sab. Kuv ua ntej ces kuv tsis pom nej. Nce toj tiag tiag. Nej nrog peb tuaj mus luaj teb, mus luaj teb. Hmoob lub neej pem toj siab. Ua, luag xov tooj no thu fais na. Saib na, nce toj tiag tiag. Saib no ib pliag peb mus txog pem qhov nce ntseg uas koj mus tsis tau. Sab dhau. Peb nyob pem toj siab ces zoo li no xwb na. Peb tej kem mus ua teb. Tus ntawm no tuaj tsis tau li. Sab dhau li os. Tsis tau tuaj dua mas txoj kev no haib tiag tiag, nkag li nkag xwb. Ua, nce tuaj txog pem teb pab no, tus no mas sab tshaj tuaj tsis tau kiag. Peb tuaj mus ua teb rau qaum ntuj. Lub roob no muaj dej haus na. Lub puag thaum ub cov laus khiav tsov khiav rog los nyob na. Nim no ciaj hav zoov laus tag no. Qhov no kiag os, qhov no ces yog qhov uas cov laus thaum ub khiav tsov rog nyob lawv tej qub teb qub chaw, zaum no peb muab luaj ua teb tag li lauj. Lub kho siab tshaj, pom tej qub chaw no nco nco nej cov ncaim mus teb chaws Amelikas. Niag tsov tom xwb. Nej puas nco nej lub teb chaws? Yog Npab Kas os, nej puas nco nej lub teb chaws Npab Kas os, mus rau Nab Pham os. Qhov no mus Nab Pham, qhov no na. Tim no yog Npab, tim no yog tim lub zos lawv hais tias co nyob no. Qhov no ces yog lub zos Npab Kas yuav mus rau Pham Kheb, mus rau Phab Kheb na. Kho siab tshaj li os, nej cov uas nyob tim Amelikas pom ces yeej kawg kho siab xwb los. Nej txhob quaj na. Niag tsov tom. Ua hais tsis tiag mog, kho siab tiag tiag. Txoj kev puag saum laj roob no mus rau tom Looj Ceeb Xa Thoo. Kho siab tas tas li na. Mus rau sab pem no yog roob Phuv Xam na.